James bung 4 cang 16nak kan siar a si len, iksiknak le hamṭamnak lawng a umnak hmun ahcun buainak le ṭhatlonak a phunphun a um ve timi kan hmu. Zumtu na si ruangah na nun ihsin midang iksiknak hlon aw. Ziangahtile iksiknak hi Pathian ihsi rami a si lo. Minung kan thinlung ruahnak ihsi suakmi a si. Iksiknak in pumpak nun le midang nun a tuah ṭha dah lo. Iksiknak hi thlarau rah khalah a tel lo. Iksiknak in minung pangai kha mihngal, misual le miṭha lo ah a cangter. Asilole misual, miṭha lo le mihngal si ruangah iksiknak nun ah a um ṭheu. Iksiknak in miding, mifel zet le mitlaituang kha mi ngiaufiau, mi kelkawi le mi titer aw ah mi a cangter. Iksiknak in hmel a siater ih ṭumsuknak sawn ah mi a hruai. Iksiknak in zumtu nun ih lungawinak a rukhlosak ṭheu. Curuangah lungawinak thawi nitin kekar na duh a si len, na nun ah iksiknak umter hlah. Na rualpi, na ṭuanpi le na zumtupi zo vek khal iksik lo dingah ralring aw. Iksiknak na thinlung ih a rung um zik vetein rak hlon cih hngal aw. Rak mikhual in khawi ngam hrimhrim hlah. Iksiknak in na nun lo uk loin duhdawtnak in na nun lo uk sawn seh. Asilen tufangah mi iksikmi na nei maw? Ziang ruangah mi na iksik? Tuini ihsin hlon lohli aw, culolen na nun a lo siatsuah ding, na nun ih lungawinak a lo ruksak ding, na nun ih Pathian tumtahnak le khuakhannak hmu thei lo ah a lo tuah ding. Pathian in a lo retnak le atu ih na dinhmun ah khan Pathian hnenah lungawi in Pathian ih a lo pekmi thluasuahnak tlunah lungkim zir aw. Iksiknak hi kan nun in ṭumsuktertu le kan hmel siatertu a si ih Pathian sunlawinak kan nun ih lang thei lo ih hupphentu a si. Curuangah na nun ihsin midang iksiknak hlon cingcing aw.